大家好，𠊎係楊宗緯先生。𫣆今晡日愛來開始學踢踏舞了。𫣆來運動以前呢，𫣆來當重要个係做一段暖身，分身體較燒暖一息仔。這下𫣆跈等音樂來開始暖身。來，腳企較開兜仔。OK，對膝頭開始哦，膝頭頂肩，定定仔頂肩，越頂越大越好。OK，順等時鐘个方向。頂肩，係膝頭頂肩，毋係屎朏頂肩哦。好，來，𫣆換另外一隻方向。兩隻腳共下，順等頂肩。好，𫣆再過倒轉來。當好，定定仔，跈等音樂个速度，定定仔頂。OK，換方向。當好。OK，𫣆來踏步。感覺若个重心緊在換腳。手乜擎起來。盡量莫動手動腳就好。很好。好，來，一隻腳企等穩。好，換片。重心到一隻腳定定，身體保持平衡。好，來，腳目珠來頂肩，腳目珠頂肩。當好，好，換片，由內向外。七、八，好，再過換片。七、八，換片。好，順風。好，換片哦。好，面前向內囉。好，換片。好，順風。OK，換片。OK，差毋多了，來，腳拂拂啊。來，𫣆接下來愛來認識一下踢踏舞个鞋个發出聲个地方。𫣆接等來紹介一下踢踏舞，跳踢踏舞發出聲个地方。面前這隻地方安到ball，記得哦，ball，摎英文个球共樣，ball个意思都係用腳尖、腳板面前个位所。後背安到heel，腳踭个地方，ball摎heel。好，接下來𫣆就接等來開始來跳踢踏舞。OK，𫣆第一步，𫣆來開始認識踢踏舞盡基本个舞步。OK，𫣆踏下去个舞步有幾種愛先知个。ball摎heel加起來，歸隻腳躪下去，安到stamp，stamp，stamp，就安到感覺踏塔較長，較長一息仔，stem，堡加起哦。啊，面前个堡，這腳尾都係單純个堡定定。啊，後背个起哦，歸垤起哦个聲，重心放較低兜仔个起哦。𠊎兜這下開始來學習，跈等音樂來練踢踏舞。OK。好了，腳拂拂啊。好，來，stem開始哦，stem，stem。對，歸支腳，堡摎起哦，共下。好，來，堡，這腳尾。很好。好，起哦。重心放較低兜仔。對，起哦。好，這乜係堡，腳板。啊，較遽兜仔哦。Stem。這腳尾，堡。好，重心放低，起哦。好，腳板，堡。好，再一次，stem。好，堡。好，下去，起哦。OK，堡。啊，做一些變化，stem，stem，stem，clap，stem，stem，stem，clap，stem，stem，很好。Stem，stem，stem，stem，stem。好，這腳尾，堡。對，像堡个聲，堡，堡，堡，堡，堡。好，踏步來，堡起哦，堡起哦，堡起哦，像踏步恁仔，踏下去有兩隻聲，堡起哦。當好，𠊎做一些變化哦。堡起哦，堡起哦，堡起哦，堡change，換片。堡change。堡起哦，堡change。很好，堡change，堡起哦。堡change。堡起哦，堡起哦，堡起哦。很好，來，分自家習慣。堡起哦，堡起哦。OK，𠊎做一隻堡起哦，堡change，然後換片，然後共下三步。Yes，堡change，右片，堡change。好，三步。做得唸出來，堡起哦，堡change，堡起哦，堡change，堡起哦，堡起哦，堡起哦，堡change。堡起哦，堡起哦。很好，一步。換片。OK，三步，堡起哦，堡。一步，堡change，堡起哦，堡起哦，堡起哦。來，再過一擺哦。很好，堡起哦。OK，續下來，toe，腳尖，toe，toe，toe，換片，toe，toe，toe，toe，stamp，toe，toe，toe，toe，stamp，很好，toe，toe，toe，toe，stamp。練習唸出來，拖，拖，拖，拖，stamp，拖，拖，拖，拖，拖，stamp。拖。OK，dig，stamp，heel的後緣，dig，D-I-G，dig，stamp，dig，stamp，dig，stamp，dig，stamp，很好。速度，dig，stamp。這小朋友做起來會當得人惜。大朋友也共樣，老朋友還較得人惜。拖，拖，拖，stamp，dig，stamp。來，拖，拖，拖，stamp，dig，挑戰一下。拖，拖，拖，stamp，dig，stamp。保持平衡。Dig，stamp。拖，拖，拖，stamp，dig。拖，拖，拖，stamp，dig，stamp。很好。拖，拖。Dig，stamp，dig，stamp。拖，拖。很好。拖，拖。拖，拖，拖，stamp。OK，來，變到面前，ball heel ball change，還記得無？三步。Ball change，ball heel，ball heel，三步。很好，手愛分開來，分開來，ball heel ball change。Ball heel。來，拖，拖，拖，stamp，拖，拖，拖，stamp，dig，stamp，dig，stamp。Yes。All right，拖，拖，拖，stamp，換片。OK，dig。OK，拖。換片。OK，dig。好，來，平衡，拖，拖，像蜻蜓點水。Dig。拖，拖，拖，stamp。很好。OK，差毋多了。拖，拖，拖，stamp。Dig，stamp，dig，stamp。OK，OK，好，腳拂拂啊。做得當好，略略个休息一下，等一下正來開始，繼續。這下來開始來練踢出去个舞步。OK，踢踏舞當重要个舞步安到shuffle，啊shuffle係由brush組合共下个。OK，麼个安到brush？OK，你這片看。Brush兩隻，brush係鼓个聲，用鼓發出聲。故所，等下你做brush也係做shuffle，盡量莫踢到若个heel，這係當重要。OK，準備个動作，OK，像踢細石頭恁呢。Brush英文都係搓个意思，搓出去，搓轉來。Brush forward, brush backward，搓出去，搓轉來，安到brush。Stamp，做得換腳。Brush, brush, brush, brush。雖然係搓，毋過摎地泥係一隻點个聲，一隻點，一隻點。Brush, brush。啊，出去倒轉來，連等共下，這就安到shuffle。Shuffle。So brush, brush, shuffle。OK，接下來𠊎等跈等音樂來練習shuffle and brush。好，腳拂拂哦，放輕鬆。來，brush, brush, brush, brush，stamp，換片，brush，stamp，運用若个腳目珠，還有膝頭。很好，還有身體个彈性，放輕鬆。當好。Brush。OK，順風，換方向。Yes，sharp。Brush。OK，面前，我們加一隻腳个shuffle step，brush，brush。嘿，shuffle step。Shuffle，shuffle step。腳摎慢个係共樣个。Shuffle，shuffle，shuffle，shuffle step。很好。Shuffle, shuffle, shuffle, shuffle step。OK，一隻慢个，一隻遽个。Shuffle, shuffle step。很好。Shuffle, shuffle step。再順風。All right，連等shuffle step, shuffle step。Good。啊，順風，shuffle step。很好。面前，shuffle step, shuffle step。順風。OK，接等來做shuffle ball change, shuffle ball change, shuffle ball change step。換片，換片囉，shuffle ball change, shuffle ball change，很好。Step, clap，換邊，shuffle ball change, shuffle ball change, step, clap，換片，shuffle。Step, clap, yes。Shuffle ball change, shuffle ball change, step, clap，共樣，兩到慢个，兩到遽个，shuffle ball change, shuffle ball change, step, yes，換片，shuffle ball change, shuffle ball change, shuffle ball change, step, clap，換片囉。Shuffle ball change, shuffle ball change, step, clap，再一次。Step, clap，換片。Yes, shuffle ball change, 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 step，換片，一加一。Shuffle ball change, step，換片，shuffle ball change, shuffle ball change，再一次。Shuffle ball change, step，換片囉。很好。Shuffle，shuffle，ball，change。來複習一下，shuffle，shuffle step，面前，shuffle step。OK，換方向。Yes。很好。來練等shuffle step。都像踏步，放輕鬆，踏一步有三隻聲。練順。Shuffle step。好，shuffle ball change。Shuffle ball change，一隻。Stand，換片。Shuffle ball change，shuffle ball change。再一次。Shuffle ball change。OK，差毋多了，當好，腳訓訓啊。好，今晡日恁仔个練習都差毋多了，都下擺正來繼續來學習踢踏舞。